Nii. Siuke tore asi nagu tähes. Mul on ta rõivaste hoolduse. Lihtsalt võitse rõivaste hoolduse töölehe. Tähesti, kui ma kasutan, kui on mingi suurem teema, ehk kui ma teen mitu tundi ühte sama teemat. Ehk ma kaardistan esimesel tunnil, kui suur on lapse sõna vara selle teema kohta. Ehk ma lasen iga tähega kirjutada neid sõnu, mida ta teab juba selle teema kohta. Aga ma ei kontrolli seda lehte sellel esimesel tunnil. Ta paneb selle oma mappi ära, aga ma käin klassis ringi, ma vaatan, mis need sõnad on. Aga me ei räägi sellest töölehest. Et ma teen selle enda jaoks. Siis me lähen oma teemaga edasi. Ja siis, kui see teemal hakkab lõppema, siis ma ütlen lapsele, et võta see oma tähestik uuesti välja. Võta teine värv. Ja kirjuta teise värviga nüüd juurde. Mis on need sõnad, mis sa oled nüüd juurde saanud. Ja siis laps saab vaadata, palju nüüd on ta neid uusi sõnu juures. Ja siis ma lasen lapsel võtta veel kolmanda värvi ja siis me ütleme kõvasti välja. Et nagu üksteise pealt, mis sõnad nüüd on. Ja siis ta kolmanda värviga kirjutab veel need sõnad, mida ta teistelt kuuleb ja mida ta saab siia. Et noh, see on selline, et kui on sellised suuremad teemad, kui on üks tund mingi teema, siis noh, lihtsalt ei jõua. See on selline tore mäng nagu arjas. Kõik me oleme mängid, eks ole? Poes on olemas. On olemas looduse on oma, on spordi oma, on gurmee oma. Gurmee oma on klassis olemas, kodumise tunnis. Aga sõnad on päris rasked. Et ma, aga õnneks tal on niimoodi, et ta on siis kas kuus sõna, et mingi sõna see laps ikka leiab sealt. Aga ma olen teinud ühe sõnamisi lapsel vastava teemale. Et see ongi konkreetselt selle teema jaoks. Aga neid sõna on päris palju. Et ma toetan ka neid sõnu rääkivate seinte. Sest tihti peale on ka noh, et see väike spiker on tal seina peal. Meie lapsepõlve lemmik mäng. Kus nõitsu? Oleme kõik mänginud, eks ole? Kui mul nüüd, see on tehtud aljas, siis ma kiire liigutusega täpselt samas suuruses olen juurde teinud ka need musta nõitsu kaardid. Et ma saan ühest mängust teha kiiresti juurde teise mängu. Et leia paar. Et ühendan siis pildi selle sõna. Ja niimoodi. See on musta nõitsu kaardid. Kunstitunnis on täpselt sama moodi. Siin on paremini näha. On siis kunstiteos. Tuleb siis autor. Tuleb siis autor ja teos kokku viia. Saab täpselt samat moodi teha. Ainukene, mille nüüd saab uuest osta, on see sama mustkärgse seeg. Mida ma saan kodunduse tunnis nagu suht üks ühele kasutada, et siin on need seente nimed. Kus üles selle musta kärgse seega on see see sügis nalja. Istume koolisööklas. Kaks kolleegi, Eesti filoloogid, räägivad oma vahel. Üks neist õpetab ukrainlased. Ukrainlased on alles tulnud meile. Sellel sügisel. Olid siis rääkinud tunnis, mida nädalavahetusel teevad. Ja Ukraina tüdrukud siis, noh, mingid elementaarsed, algelised, eestikeelsed sõnad on neil olemas. Ja siis kõik rääkisid eesti keeles, milliseid seeni nad käisid metsas korjamas. Ka õpetaja ei ole päris eestlanna meil, aga isegi mina ei tea eesti keeles neid seene sõnu, mida Ukraina tüdrukud teavad. Aga nemad käivad mul vahetunni ajal mängimas. Nendele väga see musta kärbse seened meeldivad. Et niimoodi tuleb, aga see, noh,
ka jälle mitte eriti teadlikult, sest et nad hakkasid õpetajate päeval mängima, kui asendusõpetajad käisid tunnis. Ja siis nad on lihtsalt käinud vahetunni ajal minu juures mängimas. Ma ei luba oma õppevahendeid nagu klassist välja viia, et nad kooli peal jalutama läheks. Aga klassis võivad käia mängimas. Aga Ukraina tüdrukud teavad, milline on kukeseen ja nii edasi. Niimoodi. Sõnamängud. Me kõik oleme mänginud, eks ole? Aga minna nüüd öelda direktorile, et mul on 5-6 karpi neid sõnamänge vaja. Ma arvan, et direktor saadab meid kuradile kõiki. Aga see on natuke kergemalt. Ma olen lamineerinud sellised ruudustikud. Võtta seda ruudustikku ma olen võibolla 10 rohkem aastat kasutanud. Koroona-aeg tõi meile kõikidesse klassidesse need puhastusvahendid, need pihustideks ole. Sellega saab hästi puhastada. Ei, seda ma kasutan puhastamiseks. Kulub päris palju. Aga ma ütlesin direktorile, ma hästi desinfitseerin. Märgin ära, mingi terved seda, ma märgin ära mingi selle piiratud ala. Oleneb, kas nad siis mängivad kahekesi või kolmekesi. Märgin peale ristikesed siis, et neid ruut ei kasuta. Ja siis annan täpselt samat moodi mingi teema kohta, et nüüd mängime. Millised sõnu sa tead? Ja kui see tund lõpeb ära, siis teen selle puhtaks ja järgmine tund mul on jälle puhas. Et mina olen hästi suur selles mõttes lamineerimisfänn, et mul on enamus asjad lamineeritud. Et kui ma teen endale midagi, see võtab päris palju aega. Ja aga see lamineerimine kaitseb minu aega ja minu tööd. Et noh, see maksab võibolla heal juhul euro 2, kui ma ära lamineerin ja teen. Nii. Siis on see kummud klassis. Et olen teinud PowerPointis sellise kummuti ruudustikud, mida on 9 ruutu. Iga ruudu peale kleepin. Vastavalt teemale kleebin mingi sõna taha. Siin on viimasest jäänud mul kudumisteema. Ma ei luba neil, kuna seal peavad hakkama arvama, et mis sõna seal sahtli taga on. Aga esiteks ma olen nii kuri, et ma ei luba kunagi öelda, et õpetaja teeme selle kollase sahtli lahti. Nad peavad ütlema, et sealt ülemisest reaast, kas esimene sahtel või see kolmas saht. Et ainult värviga ei saa. Et siis nad peavad hakkama küsimusi esitama. Ja mina ütlen siis ainult, kas jah või ei. Ja siis on. Ja siis on mul lihtsalt, et rabasin kaasa. Viimane kord oli meil kudumise teema peal. Et selline kund. Seda ma olen ka kuskilt koolitused saanud. Millised koolitused enam ei ole. Mida ma siis veel kasutan? Ristsõnu kasutan. No, ristsõnu on hästi igasugused ja hästi palju. Aga ristsõnu ma ei tee nendes spetsiaalsetes programmides. Ma annastan väga seda vöödi programmi. Vöödi oskame me kõik kasutada. Igased sõnaruudud, ajame tähtisega mini. Et neid sõnaruute ja sellised, neid saab ka laps saab üksilda neid teha, neid saab ka mitme peale teha. Et need on mul töölehtedelt praegu siia välja võetud. Et neid saab eraldi teha, neid saab mingi ülesandjad seista. Et sellised asjad mul olemas. Nii. Dominod. Need, mis mul siin pildi peal on Viljandi Kultuuriakadeemia poolt välja antud. Siin on hindakirja mustrid, seal on arhailine tikand, aga siin ei ole seda keelt taga. Aga keele saab juba taha panna. Et samalt moodi, et saab pildi, saab keele,
nad peavad selle jala siis kokku panema. Vastavad siis sinu teema. Saab jälle igas aines kasutada. Vastavad siis, mis sinu teema on. Sudokud. Matemaatiline mäng. Matemaatikaga pole nagu eriti midagi minu tunnis aegalt teha. Aga sõnu kuidagi rühmitada ikka saab. Olen samat moodi teinud endale sudokudele sellised lamineeritud põlled. Ja siis vastavalt teemale peavad nad kuidagi teema kohaselt. Et igas reas peab siis olema üks aedvili, üks puuvili, üks mari. Ja siis siin on üks maitsetai. Ja ta peab teadma seda sõnavara, mis meil tunnis on. Ja ta peab need ära rühmitada. Saab samat moodi kasutada sudokut. Et ei ole ainult numbrid. Et selline tegel on. Mida saab kasutada? Mängukaardid kunsti avari. Need on Kumu poolt välja antud mängukaardid. Ja kunsti kaardid. Need on sellise toreda paki sees. Neid ma soovitan eesti keele õpetajatele. Need on 42 kaarti pakis. Ma olen nad enda jaoks ära lamineerinud. Siin on Rembrandt kunsti muuseumi kogudest. Ma mõtlesin 42 tükki. Ühel pool on pilt ja teisel pool on mingi ülesanne. See pilt ja ülesanne ei ole oma vahel seotud. Et siit saab 42 erinevat ülesanne. Aga need ülesanded on selles mõttes hästi toredad, et need panevad keelt rääkima. Siin tegelikult oma tunnivad nende samade kaartide peale. Panin siit mitmest kokku. Et esimene ülesanne oligi see, et lapsed pidid siit 42 kaardist valima välja maastikumaali. Seejärel nad pidid seda maastikumaali kirjeldama 10 omadussõnaga. See oli siis nagu lõiming eesti keelega. Selle nad kirjeldasid ära. Seejärel panin nad tagasi need kaardid. Istusid paarilisega. Seljad vastastikku. Valisid uue kaardi ja hakkasid paarilisele seda uut kaarti kirjeldama. Aga nad hakkasid seda kaarti kirjeldama läbi geomeetriliste kujundite ja see paariline pidi joonistama seda, mida see teine ütles, nägemata seda. No geomeetrilised kujundid on juba matemaatika, lõimid matemaatikaga. Ja siis nad panid pärast need kaardid tagasi ja siis see, kes joonistas, pidi siis ära arvama, mida ta joonistas. Ja ühte tundi sai siis kokku panna nii eesti keele, matemaatika kui kunsti. Et nad on Kumus täitsa müügil ja see komplekt maksab 9 eurot. Et seda kaardi komplekti ma tegelikult soovitan. Ma jätan, et see laua peale, et saate nii kaada. Ja hästi sama tore komplekt on. Ta praegu on Kumus otsa lõppend, aga nad aegajalt teevad uue. On kunsti õpetajatele. Aga samat moodi soovitan ka keeleõpetajatele, mitte ainult eesti keel, ka teised keeled. On ka siin tagan ülesanded, mis sobivad ka keeletundidesse. Siin on küll ka öeldud, et noh, nagu nende poisiteoste kirjeldamiseks, aga ma tean ju, et te ju seal eesti või keeletundides ju ka kirjeldate ka mida iganes. Et siit lihtsalt need küsimused on nii toredad ja nii head. Ja te mõtletegi, et on küll toredad asjad, aga see võtab ju meeletu aja, et neid teha. Võtab meeletu aja, et ega ma neid ei ole ühe õhtuga valmis teinud. Et õpetajal ei ole aega. Aga kus seda aega saada, et neid mänge saada? Et põhikoolis, kes töötab gümnaasiumis, on natukene parem.
et loovtööd. Laske lastel teha loovtööks endale õppematerjale. Ja hästi tore on, ülikoolidel on ju dispeisid. Väga paljud tegevõpetajad on ju läinud uuesti õppima. Ja kui te seal dispeisis natuke otsite, siis viimastel aastatel on väga palju tehtud õppematerjale õpetajate, üliõpilaste poolt, aga nad on ju tehti meie, keegi meie seast. Et tegelikult on ainult ju printimise vaev ja lamineerimise vaev. Aga me lihtsalt ei tea seda, kui suurepärast tööd on tehtud. Et otsige ja on olemas. Et ei pea isegi enda aega kulutama. Aga kasutage lapsi ka ära. Et teie saate loovtöö, laps saab loovtöö ja teie saate kõnaperi. Nii tean. Sa võib mängida veel midagi. Võib mängida. Ja. Aga mängime ühe korra aliase läbi. Ma annan iga, mitu rühma meil on? 1, 2, 3, 4, 5. Okei. Ma annan igale rühmale. Mängime ühe ringi läbi. Kodutehnika peab. Seletate. Seda ma ei pea, nad on niigi segamini. Ja seletate. Kaasa seletate, millise kodutehnikad on tegemist. Ja olete kahel. Lõmba pakis. Ja seletate. Lõmba pakis ja seletate istele. Millega on tegemist? Üks külm kustoit. Nii, ja kui see tehakse... Tegemist on kodumasin. Jah. Pane oma korda joogi sisse. Kõik on masinad. Kõik on masinad. Järelikult on. Ma tead, selle külmkapil on see. Õige küsimus. Kõik me armastame, eriti hommikul. Kompimasin. Õige. Võib teha mahla. See on see, kus me tavaliselt hoiame, kus toitub. See sama siia, mis ma otsin enne, et sugar külmikusse. Sääste ja asjad. Kui sul on särk hästi kortsus, siis saa sellega. Kust asi, mida seal juuaks hästi palju täna? Munakeed. Paneme seid ära. Proovime uuesti. Nii. Palun. Sõna aitab sees. Okei. See on selline seade. Kaks ühes võib öelda. See seisab köögis. Ja sellega saab soojat toitu teha, kui katsutse see. Mikrolaine ahi.